Amen. Jotono no belai, jotono no borom yapharo. Belai khe hambai sir no. Nangmani kok kwbangma kok sai kwlangkha. Chwng je paisa khao tonlainai, chini kwmamani haino hai chwng manphinai. Obo kok kaisa kok kubui, chini poito chwng rak rwna nangnai. Hambai sir, haino hai nono hambai. Hwnkhe phani chwng tabuk tai jora bisi naliya, chwng ta kisa, tei khoroknwi oro kok sanai tongo, kok sama pore khe chwng pailainai. Chini oro closing speech rwna swkang chini borom gwnang Arun Jamatia no koyo, Rayo Baptist Church, Arun Jamatia phaphai. Tabuk jora ano kisa phano signal riya ba. Hai phano nono waisa koijao, nwng tono tong kai nini jora no nwng naphaina bagwi wngya khe ang agogwi thangsinai. Arun Jamatia, Rayo Baptist Church. Kok kwrwi bo sokpaiya, chwng tabuk closing speech khwnalainai, chini borom gwnang Nandalal Debbarma, borom gwnang Nandalal Debbarma wngkha chini KBA ni Khumulwng Baptist Association ni president. Bono jora rwjago. Tini sal kaham bagwi Kaitorno hambai rwo, tei khulumo. Chwng uanalai tongmani miya jora watwi, a watwi twi bai chini mela rok khlaina maya chwng uanalai tonglaimani. Kaitorno hambai rwna nangmani khe a watwi pantwi bo chwngno toni kati rwkha. Tei o hambai rwna nangmani khe, thaijwngwi chini MDC borom gwnang Ganesh Debbarma sai kwlangmani hai. Bini mai nakmani jorao se bangbang bil phai jatri jat chilai phila khe kwlai thangkha hinwi sa. Hwnkhe tini bo amo haino oro gotona kaisa wngkha. Piyayung phai, bengani piyayung phai chwkjaklai jan ses. A chwkjaknaini bisingo hospitalize khoroktham wngkha. Tei abo swkangni se chini committee ni yaphano bwrwi rok hospitalize wngkha hinwi khnao, aborok khe chwng nukliya. Hwnkhe school ni students rok bo chwkjak bai kha hinwi khnao. Hai phano borok aswk serious wnglai kha. Serious ni bisingo khoroktham khopjaknai rok khe ang khoroksa tongo. Hwnkhe tai serious khoroksa tabuk GB hospital o ICU tongo hinwi chwng khnao, report no tabuk aswk nalani nangya ham thangnai. Tei kaisa khe chini Subol, ani ang bai nasa Subol, bo mar khaino chwkjakha, bo khe tini oro phai se maliya. Bini mwkhang naimani ekdom mwkhang mani singho mwkhang hai bak bubu se wng tongso. Aboni bagwi tini bo kaisa amo hai gotona wngkha. Hai phano uanana kwrwi, a dino chini MDC sama hai, ulo khe a bangkung diri phaima je thagwi thangwi bo oro kosto bising twi phano bini mai rok bo srai srai khe tisai mankha hinwi sama hai. Tini bo Kaitor o jora chwngno rwkha, ta o jora chwng kaham kwrwng khlai khe chini mela no bini hamari bai bini tulma bai khe chwng tabuk jora tongwi mano, aboni bagwi Kaitorno belai khe hambai mano. Teibo hambai maro, chini ADC kortripokho, chini chairman, norok jotono sai manbaio. Bo bai hinkhe ang ageo student life rokni simi phano sinilaijak. Aboni bagwi bono belai khe hambai maro. Tini oro chwng bai baksa chwng bono request khai phuru no bo accept khlaikha, tai tini phai bo sok phaikha. Belai khe hambai bono. Tei kaisa ani dada, norokni jotoni no dada, dada kotor. Borokni kuluk kuluk chwng himo. Hwnkhe amo belai khe tini chwng talika kwtham thwiya chini de hinchini bo sama hai chwng mwkhang nukha tini bono belai khe hambai. Tei chini yang secretary rokno Nilmoni, Pastor Nilmoni, tei chini life deacon Profulla, borokno belai khe hambai rwo. Tei chini MDC Ganesh kwrwi hinphano bono bo hambai maro tini ni chini o program no naithok rwphaimani bagwi. Ang sana naimani hinkhe mela ba banik chwng hwnlaimani tini ni o Bela Manik a purpose ni kisa sanai kok barate khlaiwi. Apparently ba generally chwng uansuk laiwi mela hwnkhe kiching, kumar, mare marai tei takhuk bukhuk malai laio mela o tei hamjakma kaisa tei kaisa no yaphar laio. Abono chwng amo hai khe sujuk bo mano. Tei kaisa hwnkhe mela o chwng generally tamo uansuk lai, oro manwi phallaio, chalaio, nwnglaio. Hwnkhe bebsa khainai rok bo ang je report, age rokni report manmani mote hwnkhe saltamwi rok baksa baksa lakh der lakh rok phalo. Hwnkhe ah jaga o bongni profit rok kwbangma torok thango, amo hai report mano ta. Hwnkhe abo to joto aswk manya, baksa baksa chikon chikon rwnai rok bo tongnai. Hai phano chini purpose wngkha hwnkhe business, business ni bisingtwi o mela o chwng rang bo kisa ajilai, abotwi kheno chwng uansuk lai. Phiya chini Christmas banik, abo kaisa word thepajak tongmani, Christmas banik. Aboni purpose wngkha hwnkhe tei kisa, a generally chwng uansukmani tei kisa pherlaijak. Abo wngkha hwnkhe chwng kwbangma khnalaikha, iko chini senior dakotoni bisingtwibo, tei chini takhuk, borom gwnang MDC ni bisingtwibo, tei chini chairman borom gwnang Jagdish Debbarma bo, bini bisingtwibo chwng khnalaikha kok kaham kaham. Abo belai khe chwng chini nangmani kok borok sai kwlang thango. Hwnkhe tabuk chini mailani purpose kisa sana nangmani hwnkha hwnkhe, obo tabuk 19 bar Tripura ha-o omo kaisa historical record, o Khumulwng amchaini bisingtwino Christmas mela chengjago. Tabuk all Tripura abo spread out wng thangkha. Joto jaga no khlailai tonglaio, kom besi gathering bo. Phiya a mela khlaimani uddesho hwnkhe Jisuni kothoma kaham pirlainani. Aro se chwng chini o mela kuthumlaimani hwnkha hwnkhe o hamjaklaimani yapharmani bisingtwi, o business bebsa banijyo khlaimani bisingtwi senior tabuk romnai chini borom gwnang Jagdish, chini chairman Jagdish Debbarma chwng gana gana tonglai hwnphano se malainani kono sujuk kwrwi. Tini hwnkha hwnkhe chini hamjaklaimani abo wanjwi kok khe binimoy hwnkha, prem binimoy. Abo hai khlainani chwng tini sujuk mano. Hwnkhe aboni bisingtwi kheno chwng kaisa sujuk mano, chwng je Jisuno lobnairok, Jisuno yachaknai, Jisuni samung tangnairok bo kaisa sujuk wngkha hwnkhe Jisuni kothoma kaham pirnani a sujuk bo chwng mano. Chwng joto Khristoni follower rok, Khristono rwkha tongnairok, bongni poja, bongni bokhorogo Jisu kaisa poja rwmani tongo. Norok thangdi swngchar gwnangwi ani kothoma kaham pirwi di. Pha, Sajla, Phola Kwtharni mungwi borokno baptisma rwdi. Muitu narwkdi, o mol paiyasak, mol brum brum ang norok bai mang tongo. A poja rwchaplaimani bisingtwi se Jisuni kothoma kaham pirjaknani bagwi se chini o mela Christmas bani khlailaimani ba kuthumlaimani. Abo Kaitor lobjakthung, tei bini kwtal hamari chini bisingo phaithung, bini kok kothoma kaham teibo pirjakthung, bini ha warthung, bini swngcharjak pirjakthung, bwskango chini Christmas, Jisu achaimani sal, a salno rwksawi chwng tini no kuthum laikha, tei a Christmas salni bo norokno jotono ni chibai yapharo, hamjakma yapharo, tini oro manjaknairokno, bebsa banijyo khainairokno, media person rokno, ayang security personnel rokbo tongbai borokno, tei chini je organizer kwbangma wings baklaijak jotono no eksate ang Subrai Jisu Khristo ni mung khe chibai yapharwi, tei Christmas chibai yapharwi, ano closing speech ni je declaration rwjakmani, abo ang mwthagwi rwo. Hambai jotono no hor kaham. Belai khe hambai. Hwnkhe paithak jorao norok belai khe rubaijak khna, bwsak rubaijak khna. Kok kwrwi chwng tabukno pairi sinai. Aboni bagwino sino o jaga bwskango phai surina bagwi ang koinai. Chini life deacon Prafulla Debbarma, he is a advisor to KBA. Suresh, ang kisa kok sana muchungo. O sir, chini borom gwnang chairman Dumali Bazar udbodhon khainai borok saidi man maya se miya. Dumali Bazar koita dukan twi se ang kwlang thang abo. Muitu manta borokno. 30-40 bosor romwi belai khe nanglai tongmani. Hingkhe chwng abo borok bazar se ang kwlang thangno chwng mela bo khlai lai tolo. Puila mela khlai phuru 10-15 ta dukan. Aphuru tongnai rok bebak tongbai kokborok je mela chwngnai rok dol. A mela puila simi khlai phainai a dol no tini o mela no khlai tong. Tamo chini president songo. Koyekta dukan sa phuru o chwng puila mela khlai phuru borok bazar udbodhon khlai kha, khlaimani koyek bosorni pore chwng mela arombo khlai kha Christmas mela. Hingkhe muitu manta borok nugwi. Hingkhe tabo aswk jora phai sokya. Bwswk chwng kuchuk kha. Hingkhe chini bisi abo sana muchungo yakhilini chwng aswk songchai phaimani. Aboni obodan chwngno jaga rwthani o. A bebakno bini samung sa abo. Bono khe chwng thwiya chwla logwi ma thangnai. Abo kisa tini sana muchungo ta. Udbodhon khai phuru bo bai sini ang silver jubilee khai phuru bini photo nukha na, bini gana ang kisi sibjak phuru. Golden jubilee khai phuru jodi kwthang tongkhe a photo taisa reference. Phaidi hinkhe chwng jotono bachalai siwano lerliya closing prayer jehetu chongjak tongo ba ang paithakni surimung ang suri sini. Nokhayung tei hayungni bubagra chini Kaitor kwthar. Nini swnamjak borokno nwng aswk khe hamjagwi khoroksa phano kwmai thangthung, komorwi thangthung, abo hai naiya. Elamani kokni bisingtwi nwng nini selengni bisingtwi bwswkno nwng khna rwkha. Omo hai kheno chongjak dopharok o swngcharo bises khe a je bosongo nwng achai phaio Jisu, a bosongno bo nwng samo tong ang norokno komorna rwglak, kubuino komorliya a Ihudi dopharok. Chwngbo haino kwma twtwi, pai thang twtwi, komor twtwi jora chwng chongwi nama bagwi chini bebak kiphilwi phai tongo. Bises khe chwng o Khumulwng area o je Christmas bani khlai phaimani, tabuk bai khe 19 bar o bani khlai tani o chwng tabuk Khumulwng Baptist Association o 2021 ni bani o nwng chini belai nangkukmani nini chongjak ha dophani samung tangnai, lukuni samung tangnai rokno tubukha. Nini samung tangnai rokno nwng tubukha, nini kokthai rokbo chwng khnakha. Tai kwbangma phalnai rok, painai rokbo phainai. Tai tini oro achukjak chwng jotono thansa wngwi jotono hambai rwui surijago. Tini ni simi paithak jora 3 din romwi je o mela wngnai. Joto phai phainai, phalnai, painai, tai oro rwchap phainai, mwsa phainai, naithok, khwnathok. Tai twi khoknai, teibo khwnabo program, sonibo program, tini ni simi paithak jora 3 din romwi bebak jaga nini chwngsachani bagwi nwng phan kwrak, nini kwthar phola bai khe nwng chwngno twi duljadi. Tini ni bagwi o program tabukno o surimung bai eba kok khwnalaimung paikha, nono hambai. Aboni ulo chwng next janja phalnai pailainai, tai jara thangna nangnai bo thangnai. Nwng jotono mwrwgwi hamari khlaidi, chini bwskangni jotoni samungo nini asirbad nango, nwng rwi tongdi. Je kok kaham kaham khnamani abono chwng bwkhao twiwi chini somajni, chini siklarokni life no rwgwi chini adongrok je kok samani, aborokno bwkhao chuwi chini thangsung tongwi mana twi khe nwng chwngno naikoljadi hwnwi chini Subraiyung Jisu nini mung kwthar bai suriwi sano. Amen. Hambai. Hwnkhe belai khe hambai chini nograino. Tai oro je phai joto achuknai rokno bo belai.